Aphung Baptist Church wui zingkum 100 kakashung nitreili rāzanghaiya Varewui naongarā nathum saikorali Aphung Baptist Church wui ringkaphā salam sāluishitdalei. Vareli ningkashi khami eina ngasoda, arui ithum, ithumwui leikashiya Awo N.G. Mongchei kala Awo Phanitphangli ningkashi mirānei. Maramva, anina yaosangkahai athā, aniwui mangā eina, aja zimiksho ithum hithāda ringphālāk eina Vareli masot khami samkaphangnei. Rāzangkahai nathum saikorali latluishida welcome sādalei. Apam hili mangarumrarmada, ramnao kachungkha kachichāwui ot ngalang kazārna, ayarli kachichāwui khalei pamli zatsai chilala, arui ithumwui The Tangkhul Express wui live stream hili yangmida khalei nathum saikorali, ramnaobing saikorali, kala chili ngasoda yangmida khalei ngasotnao katongali, Aphung Baptist Church wui ringkaphā salam nathumlila hāngchiphundalei. Ithum ringkaphā khamathā eina ngazinwui service hi zattākhavai sāsei. Ithumwui leikashiya Thoyee Baptist Church wui choir bingli kachungkha ningshi. Ishiwui yaokahoma hi nashi church wui milāka. Yaokahomali nathumna amangli machihohaila, kha awui ringkaphā chili ithumwui ringkaphāla sharuk zanglāka da, nashi church na mathān thuthup ringphālāk eina apam hili rāda khorummida, masotlāk eina mathālāk eina thānmikahai chivang, nashi church lila kala choir binglila ringkaphā ningshi phongshokdalei. Varena mathāmida somiranu. Ithumna thuikashāli, Aphungwui khararnaobing, kathānabingna area kateili vālaga Varewui tui khamathā pao hāshokka da shāya. Kha ithum mathuitheimanei. Ithum kashāmang eina vaihaoshila, leikashiya Aphung Baptist Church wui member saikora, shākahai china mavaihaila, arui nitrei khamayon hi eina ngasoda, ithum zatvākida khalei atamli, ithumwui shokrāda khalei khanuithot, naothotbingna ngashanrālaga theikhavai, ithum nitrei khamayon hina arui eina haophokta, pastor kala awui otram khangathabingli ngasoda, member saikorana ot mangā khuingasakngaiya. Ngashunshongla ithum shāhaira. Aphung hi ringkaphāla ringphāya, ringkashila ringkashi. Khokkhala sāya, khokkhala masāmana da hānga. Kachangkhatva ringphālāk eina khokkha yangkasālaga mayonki kaji phanitna. Chithāsai chilala, thuikahai chi thuikahaina. Zatvākida khalei mirin atamli, pastor li, ina katonga zangda, otsak rumlaga, ina mashāna, apam kateili phasāna mavārar sālala, ithumwui lansinla, moral support la, seihā sakla, ithum khokkha yangkasālaga, church wui mission kachiho darkar sāhaira. Centenary khamayon aja ngazin ngasāmhaora. Chithāsai chilala ithum wuklung kachivali ithum decide sālaga, commitment khuilaga, centenary khamayon hi kuphai sālala, ithumwui mission, ithumna thuikashā chimang maningla, ithum otsak einala sāvākhavai sāsa kaji hi, i zangzangda, Aphung Baptist Church wui member katongali hi ngakaokhangaida. Ngazinwui service zattāpaimeikhavai, ishiwui choir sheet hi Thoyee Baptist Church na khuimidalei. Haokaphok laali ithumna theme song sāda KKL number 89 chi sāngarumsa, kala ithum service haophokpaimeikhavai, ina ithumwui leikashiya Tora Baptist Church wui pastor, yaokahoma H.S. Wungnamli chihamdalei. Saikorana service haophokpaimeikhavai, nganingkalaga ithumwui theme song KKL number 98 hi choir bingna thānmiranu. Kharinga Proho, nana kharing thāda ringkhavai vang, aja Aphung Baptist Church li nana ngayurrāmi kahai, thanrāmi kahai, machukrum khavai vang, phongshok khavai vang, zingkum shākha kakashung nitrei hi khuirāmi kazangda, aja khanaowa zimiksho, khanaowa service hi khuirāmi kazang haira. Prohona manglāna ngayurmiserda, Prohona nana thanmi kahai saikora mamalai khavai vang, na manglāna mi kachivali inspire sāmilu. Matailāk eina nawui mathun sāda, nawui kharing tui paoshokkida khalei narāwui morchai malei Prohona sāvāmiserda, Proho nali shitsangda khaleibingliya hithāda somi phalunga kaji chi machutkhui kapaiya ngachonwui khanaowa service la ngasā ngasakmilu. Chieina ngachonwui kasāsā otsak saikora naming vang tekmatei reisang kapaiya, kala nawui lukhamashan leikashi phongshok kapaiya, ithum vang eina cross tungli thikhamiya Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. Haokaphok laa thanmi kahai kala haokaphok seihā sāmi kahai ojā Ochungli Varena somiranu, Varena somiranu, ningshishaira. Ithum program mathang mathang zatpaimei lishit khavai, arui atam hi ina ishiwui yaokahomali atam midalei. Kala chi kakup eina ngasoda ithum masot laa khani leidalei. Khare sāda Thoyee Baptist Church wui choir na khuimiranu, kala kakhaneli Aphung Baptist Church wui yaolābingwui eina khanganā samphangra, kala chi kakup eina aja ngazinwui mathuimiya ithumwui khayāshi kapaiya kala leishiya Reverend Doctor Mathotmi Vasa, Executive Secretary TBC na atam rākhuimiranu, mathang mathang maron maron rākhuipaira. Centenary yāmeilu. Centenary yāmeisei. Ringphākhailāk kahaiya centenary ngasādalei, chivang Varivarali kachungkha ningshidalei. Achonthang Saturday thangwui eina ning hi piphup pamphup machiranga. Centenary Planning Committee wui chairman sākazang haida khanukwui einala, mangāwui einala, side side wui einala matui kasang hi maphungra thura. Ringphālāka, aja Aphung Baptist Church na centenary khamayon samphangda, sokhamila kachungkhala samphanglākdalei, chivang Varivarali kachungkha ningshidaleiya. Atam mazangkhavai, zakmai kachitheiwui atam hi hunnakha khuiluiga. Ringphālāka, aja ithumli leishilāk eina centenary wui program mapung phāngasakda khalei ithumwui leikashiya Ojā Remember Kapai. I Remember Kapai hiva redawui eina aming hiva shākahaina, kha achak eina katheiva, kathei samkaphangva aja hina kharelāka. Ojā Remember Kapai ningshi kachangkhatta, aja ithumwui church wui makathuk, church na kahaoda khalei ot mangā chiwui vang ali kachiham atam tharan, awui program set sākahai kachungkha leisālala, ishi Aphungwui vang phaningmilaga, ana sound system hi church wui program mapung phāmeikhavai da phaninglaga, saklāk eina rāzanglaga, awui shimli laga pila mapimana, ayāla hili pi jiva matheila. Chieina Ojā Remember Kapaili thāda kachungkha, thāda church wui member saikorawui mathun eina ringkaphā phongshokdalei. Ojā hi Bible katamnaola Bible katamnaona, businessman la businessman na, dukan la kachungkhala soda khaleina, marila yordalei, shim paint sākhavai colour la dukan sodalei, apong kachungkhali church wui vang khutong kachā khuikapai chikathāwui ojā akhana. Church wui building sākhavai leilala ojāli contact sāmilu, ninghānglāka, free einala milākra. Chieina ojāli khayākashi sāda church wui thāda khikha maningmana kha memory sākhavai Thāda pānglan kateonao sāngaida khaleina. Chieina atam mazangkhavai ojāli ngayurlaga rāda khalei Ikato Ismail kala Achanmi, nashi kathumna mangāli hunnakha shokmilu cho, ningshinaora. Kakhaneli, ithum aja centenary hili, aphung hili rāzanglaga, i azak mamathāmana, kathālala iwui azak hi, achāva machitheingaimana kha, hili rākazangbing mangna maningla, khangatei apamli pamda khalei okathui achikun mati vāshungda theihaoki kaji i phaninglaga wuk khananglāka. Khavai jiakha, ringphālāka. Aja ithumli rāzangda khalei saikorali ithumli video coverage sāmida, live stream sāmida khalei ithumwui leikashiya Ojā Ramngachan, ningshilāka. Hi Tangkhul, The Tangkhul Express wui director proprietor na, kala ithumwui leikashiya Ojā Themsang Mayirnao, kala Ungshem Mayirnao. Ashi kathumna hiwui kashok kazang hi katonga hi sāmida khaleina. Achonthang ishi aphungli unglaga, photo la ungkapmilaga, thāda ithum aphungliva tarākha ngachon kahaiya, thāda ojā ngarābingna. Ningshilāka, Aphung Baptist Church member saikorawui, thāda mayuk eina ningshihaira kho kaji hi, thāda phongkashok hi eina vaira, kha thāda centenary samkaphangwui memory sākhavai, thāda ojā kathumnala, nashiwui kapki kaji hunnakha chihohailaga, thāda mangā hili khakā nganingmilu, ithumwui leikashiwui pānglannao chi. Ithum ningtonglāk eina mida khalei kaji khuimilākki kaji kho. Ojā Ramngachan, Themsang Mayirnao, kala Ungshem Mayirnao. Ningshihaira. Hina khanaowa sāra. Aja ithum centenary samphang kazang haola, memory sākhavai da ithum planning committee bingna machuklaga, gift nao semkahai, ithum delegates kachivali yaokahai hi tarākha taihaira jihaira. Masamkaphang leila? Masamkaphang leiakhava, i masamphangmana kaji thāda nganingkāmilu, thāda ithum ningtonglāk eina milākra, hāngmilu, milākra, chieina hili khuikhavai maleithura kha shebabingli mihaoki kajina ara. Ithum centenary khamayon samkaphangwui memory sāda, ithumli chonlāk eina sheba sāmida khalei athumli eina tangda, ithum vāshungkhavai khangarān sāda lei, chieina ushers bing china, ithumwui shebabinglila kha vāshungmikhavai chila chihānda lei, kala shimkhur kachida, ithum centenary samkaphangwui memory sākhavai shimkhur kachidalila, avuvu yaomilu kajiva hi, hila hāngngaida leiya. Changmai kachithei, kala thāda pānglannao kasā hi, thāda hina khanaowa sāhaoki kajina china, ai khanaowa sāda, ina iramli sāhaida ina khanaoli haikahaina. Chieina ishi Thoyee Baptist Church wui choir bingli ningshilāka. Ishiwui choir master Amengam, kala ali ngayurda khalei khararnaobing, kala choir member bing ningshilāka. Nathumna ithum Aphung Church na kachihān atam tharan program kachungkha leisālala, thāda nothāmihailaga, aja ithumli program mapung phāngasakda khalei hi vangla kachungkha ningshida lei kho kaji hi hāngngaida leiya. Thāda nathumwui katom khami, seihā sākhami, thāda mamalaimara kaji hi, thāda hāngchiphunngaida lei. Chieina ithum Aphungwui kasak kapai, kala makathuk khangazan, nathumna katheina. Chieina aphungli choir seat pamlaga ningkashinaola mamimada kaji maphaningpailākmana. Chi sākhaleoda mamayāki kajina. Chieina thāda ringphāya, nathum ringphālāk eina choir pammilāk haira kho da aphungna khayākashi ningkashi sāda, thāda nashiliva ot eina mamimara, kha akhama ringwuili chānao mangkhavai, puri avu saikhavai, envelope nao miki kajina. Thāda ringphāya, amei ngamna thāda sokhuimiran cho. Ningshire, ningshire. Pastor li kachungkha ningshire, aruila Thoyee Baptist Church na ashiwui masot laa chi sākahai thili, Aphung Baptist Church wui yolabingna tamkhuimiranu kala chi kakup eina ithumwui khayāshi kapaiya kala leishiya Reverend Doctor Mathotmi na awui tamkhuimiranu. Centenary atam rāshung haira, theimathā kasā, reikhamataiya Proholi masot chi kasersa. Kachangkachang mirin eina ithumli khalashokmi haira. O kayākha ringphākhala, ithum masot chi katrumsa, Varewui rākhanshokmi akha, yākha ringkaphā Proholi sosa. Oralu aja ithum masot lala sārumsa, sipu tingteila singda masot misa. Khayiwui sāri shang sāda, ithum mangāshong vāsa, khararnao sanrāserlu, ringda phātam rāhaira. Israelnaobing Jubilee atam ungkashung chitharan, ngashun nirnirda lukhonla soda sochika. Nganamkaphā thaola ringda Proho Vareli masot chika. Mithā tingting ngachailala, Proho Vare angacheima, aruila ithumli leichingla. Leishiya, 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 ishāvāramli okthuilala malokhui kapai. Ngashanun ngashan mayang mayom maya, leishi ningchuimei ishāvāramli. Phungphāmi kahaiya awo ayibingna, zingtun mayarang Tangkhul ngalei, shairan rāda phāshok kahai ngalei, i leishishonna aphung ramshongli. Thuikahai mirin atam phaningungda, hanungli lumasālui kapai. Vare hanyar ngateida sāmihaisa, leishi phaningungching iwui yarthot. Phungphāmi kahaiya awo ayibingna, zingtun mayarang Tangkhul ngalei, shairan rāda phāshok kahai ngalei, i leishishonna aphung ramshongli. Okthui khayā kakapamli pamlala, kahaoda makhui avāramli. Mirin shimpan rampan ngateihailala, seihāda sāmi ngarokching sacho. Phungphāmi kahaiya awo ayibingna, zingtun mayarang Tangkhul ngalei, shairan rāda phāshok kahai ngalei, i leishishonna aphung ramshongli. Yalabingwui laa khamathā ithum nganākhuihaira. Ram kachivali, apam kachivali, Jubilee pamakha vākha, yalabingna khamathāya khami sāda, or yalabingna khamathāya ithumwui attraction akha sāda ithum vāyangkhui, vāsamphangkhui. Thālāk eina athum shimkhurli ava avāli, apānao, apā, amei ngarāli ungsamphanglaga, leikashi khararchan sākhavai kachungkha leihaoda, ithum Jubilee khaung tharanli yalawui atam hi ngasilāka. Kala athum hi ram katonglila ngahānvākhuingai. Chiwuivang eina athumli special sālāk kahai zimiksho thangkha michinga. Nganākha akhama mira da hāngda lei. Chi ashiwui special kasā zimiksho akhama sāra da shāda lei. Ringphā khamathā zimiksho ngasāranu. Arui chili yangkakha sārina kathā khala, iram Tangkhul mangli phukaphā thai. Athum sāri chengkha, marakhali kha khangateili vākha, phuvākahaiyawui sāri ngavailaga ungroklaga, ithumwui laa kasāli kā nganinglaga, o, hibing hi Meiteili, hibing hi chili, chili khavāli muda, ithum theihui ngavai. Da aja aphungwui eina phuthuikahai hi, kayākha kali mamei vākhala chi matheirarthura kha tarākha ungzangda lei. Maungkazang tarākha leida shai. Ina i machuklaga, ta church Jubilee mayonakha, shanao mang hi phalungrala. Ithum yola hi. Yola kaji hi shanaoli phokhaoda, Chiwuivang eina church jubilee sākha, member sāsāhaoda, athumli kahona jiakha, mayarnao, shimkhur, member sākasābing kathāhao. Tamachukda khaleina hi, i kali katanrui eina hongsākha, ili centenary mayonkili mahora kaji machukda khalei dalei hi. Shanaomangli focus sālaga, shanao hina khamataiya sālaga, jubilee li yorla hi shanaomangli kaho thāda thei. Chieina hila machuk khangayā kathā phaningda khaleina. Chieina rida hili member sākasābing, ramwui tekhamatei, shaingarum, zāngarum kahaiyabing, ringphāngarum kahaiyabing, chotngarum kahaiyabingli, hikathā nitrei khamayon tharanliva, katongali hall lila phānika. Shanaomangli maningla, hall lila phānika da machukda lei kho. Kha society haiakha, women society va women mangli hophalungramo. Youth va youth mangli hophalungramo. Kha maningakha, church pava, shanaomangli makahona phāmeinika da machukda khaleina. Da yaruiwui kaphaningla vaisa kha, aja, centenary hi akha ringkaphā khamayon tharanliva, ithum, rida pamkasābing, ot mangāli ngarumkahaiyabing, chotrum ringphāngarum kahaiyabing, chungmeida ungzangsi kaja, ringphā mataimeinika da, wuklungli machuka. Leishilāka, ningshilāka. Aja, aphung kaho ngalei hili, Varewui sokhami shānkhuida, awui leikashi makhangachei chiwui azingli, ithum ringda lei kho kaji shākhi kasā samphangda ringphāya. Chili sharuk kakhui samkaphang i ringphāya. Ngasotnaobing kachungkha, ot mangāwui vang eina achang, ngazin, shimli hanungkahai leihaira, arui kupkhuilaga, kachichā ot mangāli khongnai sāhaoda, kachungkachāva unghaora kaji shāda lei. Ngayā mapisangla, aphungli mapisangla, thuihaoda khaleibingna chungkhamei thai. Kha arui thuilala, akha mathuilala, ithum khongvā kachivali, ithumwui shongzalila ringkaphā samphangra, kala chieina unghai sālala, aphungli phaningungda seihā sāmira kho. Kala aphungnao, Proholi ngashikmei nganaimei khavai, awui kakaso, alung chi ringthei khavai, somichingranu Varena, kaji hila ithumwui seihāna. Chieina ngasoda, nathumwui sheba mathālan sāmikahai, nathumwui ningai khamathā chānhan, ithum samphangda ringphālāk haira, ningshishi haira kaji hi, yarui katonga mayukkhuina, apam hili nganingda, aphungnaoli chi hāngshok khangaina. Kakhaneli iwui shong eina ringkaphā khamathāna, thuikahai atamli, haptali, teomeikha, ithum alungli, ithumwui khangayei khangayāli, teomeikha ningkharak kha kharā thai. Chitharanli ithumna kashap eina tangda seihā sāngarumlaga mi kachungkhana, church katongana seihā sāngarumlaga ithum ot mangā khui. Mathālāk eina ithum committee bingna, office wui eina, cho hina phāmeira kho, hithā sāsāna da suggestions, advice khami tharanli, ningtonglāk eina pastor na thanlaga, cooperation khami vang eina, aja hikathā ot mangā hi ungshungna. I chivang ningshishina kajipa chi, iwui atam hili ina hāngkhuingaina. Ningshina kho. Kashok kazang kharā tharanli, ithum maringkaphā marakhali kharā ngavā kho. Khavāt ngavāya, iwui kaphaning maungshung ngavāya. Nawui kaphaning maungshung ngavāya. Kha katonga chi, yaokahoma azingli ngachamkhui khavai ngachamkhuilaga, hina phāmeira da khuishok kazang sālaga, ot mangā khuiakha, ithum katonga ringkaphāna, chi Varewui tekhamatei, kala chili church kahona, chili jubilee kahona, chivang eina ningshi pastor, committee bing, deacon bing, ningshilāk haira. Yaruibing, ningshilāk haira. Hithākha phāmeira da kahāng tharanli, mathānthuk eina cooperation khami vang, ningshilāk haira kaji hi, council machun eina, ina arui apam hina ningkashi mida lei. Leikashibing, aya ngazin eina phoklaga, aja lampongda, Proholi kashi, ning katong mangacheimana kaji hi ithum machukrāhaira. Chivang eina ana sāmikahai, awui leishat phaningkhuilaga, ana ngatangkhuimikahai zingkum phaningkhuilaga, aja ithum mirinli kathāda ringrakhala da, ithum kachungkhala ngashunshongla nganāngarumhaira. Mathālāk eina former pastors, atam akhali hili yaohom kasā ojā khanina, aniwui wuklung eina leikashiwui sāngasakngai ot mangā, church na sāranki kaji, kakayang sāsālala Varivara makaima kho. Chieina Varivara aphung kaho ngalei hili church lingkai. Church lingkalaga aja, naongarābing mathang mathang, Proholi kashur samphangda, athang ishi pastor, former pastor, Ojā Longmina hānghai chi, naomeikap kaji, kha hili, ram hili, naomeikap kaji Vareshi, Vareshi kasā, 1979 li ishāvāna da ana, ishāvāna da ana kapaolaga, chikumwui eina aphungli Vareshi ram, Vareshinao, ngalei hili Varivarāwui mi ngasāhaira, ngalei hi Varivarāwui ngasāhaira da ithum katonga Proho mi ngasākahai kum ngasāya da anaomayarana shākhi mi. Prohowui leikashi alungli shākhi mikahai chi phaningvālaga, aja rāshungda Prohona ngayurmida aphungli sāmikahai chi khipākhala chang da machukvālaga, kahāng kaho shālaga, shākahaili matanghaila, kahāng khanganāwui vang einana da machukkhuilaga, aja ngazin called to witness. Shākhi sākhavai, paokaphā shokhavai, Varivarāwui mayuk eina nganingkhavai, Khristawui vang zatkhavai, dali hokakhuina. Kajiwui tuipam hi ithum machukrumra. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, nana kaholi zangkahaiya nawui naongarābing arui atam tharanli ili kaho khiwui vang kahokhala chang da machukkhuikhavai atam kashuk khamilu. Naraoli ngachonmilu. Manglā Kathara pamrākhuimilu. Khamatuili khanganāli Prohona pangshap sangmilu. Varivarā wungram reisangranu. Church reisangranu. Saikora hiwui vang Jishuwui mingli kapona. Amen. Called to worship, to witness, sorry. Called to witness. Paokaphā hāngshokkhavai, Varivarāwui Naomayara Khristana sāchitheikahai hāngkahai chi athishurda ringkhavai, Khristawui mayuk sāda ringkhavai nali kahona. Bible li khayang tharanli, Matthew chapter 4 wui 18 to 20. Khai kaphābing, atam chili Galilee ngayili khai phāda khaleibingli Jishu Khristana vālaga vākaho. Nganuilakhawui eina, Sunday school kālakhawui eina, ithumna tamkharā, i nganuilakha action song sāda, chorus sāda, hithāda sāi ithum. Aruihon masāthura. Khare nganuilakhava, "I will make you fishers of men, fishers of men," da hithāda sāda. Hithāda. "Fishers of men, I will make you fishers of men, if you follow me," da nganuilaga chi sāda. Thāda sāi. Matheisāmana. Kakhalat lam theimana. Kha tamchithei china Sunday school li hithāda sālaga ithum chi laa chi rip rip sāi. Thuirar kajina. Machāran Bible atam kajina. Chi khili kahāngkhala chang kaji hi phap ungdai. Rālu, ithishurlu, ina nathumli mi kaphā sāngasakra. Matthew chapter 4 wui 18 to 20 pāda akha. Chiwui vang eina khai kaphābing chi athumwui khailan horhailaga Jishuli shurthu. Rālu, ithishurlu, ina nathumli mi kaphā sāngasakra. Khai kaphābing mi kaphā sāngasakra. Khai kaphā hiwui athumwui ot ngarut eina mi kaphā ngacheiki kajiwui ot ngarutwui khangatei. Khai kaphānao hi kathākhala jiakha, khai kaphābingva khailan china kongli ngayili kharinga khai chi, khailan chi horlaga kharinga khai chi tukkhuilaga sāthata. Fisherman, khai kaphābing china kongli khailan chi horzanglaga kharinga khai chi tukkhuilaga sāthatta. Ara kharinga khai kharingbing chi tukkhuilaga sākathatabing chili, ara nathumli Khai kaphā nathumli mi kaphā sāngasakra. Mikumo hi khipākhala, ngathor i pānhaira. Mikumo hi moreina narkahai kachi. Kachina yuikahaiya kachi mi ngasāhaowa. Chiwuivang eina moreiwui narkahaili zangda khaleiya kachibing chili na vāphāhaolu. Kharingali sākathābing, thida khaleibing chili vāmathotkhuilu, ringngasaklu. Ina nali mi kaphā sāngasakra da sākhangachebing chili vāhoi. Akha pāsa. Mark chapter 3 wui 13 to 15. Mark, akhum 3. Tuizār 13 wui eina 15 tāshungda pāsa. Ana, Jishuna, phungreili kāi, kala ana ngayurzat khangaibingli hokhui, kala athumna awuili rāi. Ana 12 kapangkhui, chiya ali ngayurzat khavai, kala paokaphā hāshok khavai, chiho khavaina, kala kameoli kasamshok khavaiwui pangshap leikhavaina. Akshi pālu shutke. Ana 12 kapangkhui, chiya ali ngayurzat khavai, kala paokaphā hāshok khavai, chiho khavaina. Sākhangatha 12li Jishuna hoi. Ana kapangkhui, mi chākhangachaiwui eina, ana leikashibingli, ana ningkachāngbingli, shepshiwui, shepshi tui eina kapikahai version kaikhali, whom he loved. Ana ningkachāng, ana leikashibingli, awui ningyāng khaungbing chili, mi chākhangachaiwui eina 12li kapangkhui. Khiwuivang? Ali ngayurzat khavai. Khiwuivang? Ali ngayurzatda a khipākhala changda theikahaiva chili, awui, Jishu chi khipākhala da, paokaphāpa, Jishupa chi khipākhala da mibingli hāngsa khavaina. Paokaphā hāshok khavai, chiho khavaina. Ithishurlu, ina nali mi kaphā sāngasakra. Jishu Khristana awui sākhangatha 12 kapangkhui tharanli, sākhangatha 12 chili Jishu Khristali ngayurzatlaga, zingkum 3 malungli Jishuwui kasā khavā tamkachithei, nganākhui, yangkhui, ngayurzatta, awui eina tamkhui. Kala Jishu Khristana thihaida ringluikahaiva chili, kazingram mavāranglakha, latluida athumli samphangda, nikmida hānga. Okathui kala kazingramwui pangshap ili mihaira. Nathumna vālu, okathui apu kapakali vālu. Iwui sākhangatha sāngasaklu. Nathum thāda iwui sākhangatha sāngasaklu. Tui chi nathum thāda da makapimako. Vālu, miyur kachivali iwui sākhangatha sāngasaklu. Nathumna ili shurda, ili theikahai thāda, mibing chili ara nathumna vāhokhuilu. Athumli rahikmilu. Athumli tamchitheilu. Okathui khangachang vāshungda ina nathumli ngasomira. Jishu Khristana hokahai shāda, aphung ngaleili, Prohona rākaho tharanli, ajawui nitrei athishurda, rimeikapta Proholi mayākahai, I hili leida leida ngahānkakā, Awo Mungthei, kala Awo Phanitphang, Proho I leida leiya da ngahānkā kahaiya naomayara khani, ani kachot kachāng kayākha khānglala, Varivarāwui tui shālaga, Aniwui shitkasang kayākha ngatarkhala matheimana. Kha aniwui mangā eina church li, ngalei hili, Prohowui mi shokngasaka. Vālu, hānglu. Thida khaleibing chili ringngasaklu. Mi kaphā thida khaleibing chili ringngasaklu. Awo khanina, awui kachot, aniwui kachot malaihailaga, Proho kaho chili nganingtitlaga, kahāng nganāda, paokaphā chi hāngda, paokaphā shokda, ngalei hili Varivarāwui ngalei sāngasaka. Kahāng khanganā raora. Kahāng khanganā raona. Proho Jishu Khristawui akhon kashāli matanghaila kashurabingna. Shur kazatli matanghaila ana kakaso khanganāna. Varivarāwui mikthāli ina hi machuka. Kathāda awo khanina, kathāda awo khanina chak kharot khamarat kajipava, sipkasā aniwui mirinli rekkharekda khalei chili nganingtitlaga kapam khivangla chang. Anili sāthatkhavai, athang ngashun kahāng thāda, sāthatkhavai vina, awungabingna ngazeklaga, anili sāthatkhavai sālala, mangachālākla, ngatartei eina khanganing khivangkhala chang. Bible li kapā tharanli, Bible li kapā tharanli, Jishu Khristana kazingram makāranglakha, ringshok haiva chili, zimiksho hangmati thang, okathuili awui sākhangacheibingli ngasoda pam. Vāura, kazing rāura tharanli, awui sākhangacheibing chili, awui ngalemli pamda ana hānga. Paokaphā shokkhavai kasoi chili Manglā Kathara ana hānga. Kha Manglā Kathara chi nathumwui tungli tāshung khami tharan, nathumna pangshap samphangra, samphanglākra. Chieina nathumna Jerusalemlila, Judea ngalei katongalila, Samarialila, kala okathui akatang avāshungda iwui vang shākhi sāra. Jishuna hānga. Kha Manglā Kathara chi nathumwui tungli tāshung khami tharan, nathumna pangshap samphanglākra. Chieina nathumna Jerusalemlila, Judea ngalei katongalila, Samarialila, kala okathuiwui akatang avāshungda iwui vang shākhi sāra. Jishu Khristana sākhangacheibing chili ngashitmi. Tuingashit sāmiya, Manglā Katharana hairomida, Pentecost zimiksholi, Pentecost Day da makānkhamei phanit kharā tharanli, Jerusalemli kharā mibing chili, pao hāngkashokabingna seihā sāda leilakha, Manglā Kathara hairomida, phanit chili rākazang katonga, Acts chapter 2. Acts chapter 2, 1, 2, pāda china athang chi 1, Acts chapter 1 and 8. Phanit chili rākazang katongali Manglā Kathara china rāmatuida, sākhangacheibingwui paokaphā shokda khalei chi, Manglā Kathara pangshap samphang manga eina mi chiyākha chili paokaphā shokda, thangkha chili mi 3000 Varivarāwui Khristawui raimi ngasāhaowa. Mi 3000 Khristali khuisang samphang. Manglā Kathara tāshungra. Chitharanli nana nawui ngalei, naram Jerusalemli, nawui khongnai Samariali, Judeali, Samariali, okathui akatang vāshungda iwui vang shākhi sāra. Thuikahai awongarāna athumli rekkhareklala, khiwuivang eina nganingtit haokhala? Iwui shitkasang, athumli Manglā Katharana sāzimida, Manglā Katharana hairomida, kachili mangachimana. Aja theme song, aja theme song chi khikhala, 98, Zir, thing, mei raikahai mang kachi. Choirbingna chi tamlaga rāda leira. Thimsong sāhaoda. Angashun, angathor ngashun, Sarakhong Baptist Church choirna mathālāk eina laa thanmihaira, khamathā laa sāmi. Angayā ngazin, local wui choir, zangkhat athum choir maningmana, ili rārāda thei. Athum chi choir maningmana zangkhat. Kha Centenary choir, Centenary vangda chang, ningsanglāk eina, athum sākashap eina laa rāthan. Zir, thing, mei raikahai mang kachi. Arui ngayā, Thui Baptist Church choir, Ojā Simeon wui church wui choir na ningtonglāk eina laa sāda lei. Khamathā laa sāsanglaga ithumli thānda lei. Zir, thing, mei raikahai mang kachi. Atam tharanli zir, thing, mei raikahaina rekrekta ngachee ngasaka, mangacheemana. Sākhangacheebing chili rekreka, mangacheemana. Aphungli, awo khanili rekreka, mangacheemana. Khiwuivang, Manglā Katharana tāshungmi kahai tharanli. Called to witness. Varivarawui Naomayara Jishu Khristawui mayuk sāda zatkida khaleibing hi, Manglā Katharana sāzatmi kahai tharanli ngacheekhavai maleimana. Peter, John, athumna pao hāngkashok tharanli, Sanhedrin, Vareshiwui temple kathānabing china tukkhuilaga sāmachida, mangacheemana. Leikashibing, aja ithumwui mirinli Varivarana ithumli kaso kahai responsibility. Peterna kakapi chithi, khare chithi akhum 2wui 9 eina 10 pāsi kaja, nathum kapangkhui kahai miyur, wungnao sharva, kathara miyur, Prohowui Varivarawui miyur. Khiwuivang do? Tangkhamangwui eina kahorli thanshokta. Tangkhamangwui eina kahorli thanshokta jida. Who called you out of darkness. Varivara china tangkhamangli leida khalei nawui eina apam china thanshoklaga, kahorli thanshoklaga, awui matakhak kahai phongshok khavaina. Called. Nawui mirin, iwui mirin tangkhamangli leikasā chiwui eina kahorli thanshokta, Varivara khipā, Khrista khipā khala da pao hāngshok khavai nali ili hokakhuina. Iva, nava, Varivarawui mina. Kapangkhui kahai miyurna. Kathara miyurna. Varivarawui kathara miyurna. Okathuili mangaraichāluimana. Holy nation, holy people kaji hi, holy, kathara kaji hi, separated ones. Ithum mi kateiwui eina ngatei kahaili kahāngna. Phaishok kahaili kahāngna. Khangachā, okathui khangachā ringda khalei chiwui eina phaishokkhuilaga, nali athumwui eina ngatei kahai chili kathara kahona. Khamakhāwui mirin chiwui eina kapangkhuida hokhuishok kahaiya mipā chili kathara mirin, kathara mi kahona. Chi ithumna. Tangkhulnao ithumli Varivarana hokhuida, 1896 zingkumli Varivarawui rao William Pettigrew li chihongda, Tangkhul ngalei kuirangda khalei apam, Tangkhulna vāhokakhui maningmana. Kha Varivarana lumashanda, awui leikashi manga eina, Tangkhulna ya, Varivara kha lumashanmira da mapolākmana. Varivarana leishihaoda, thāda na leishihaoda, awui mi sāngasakngaihaoda, awui rao chihonga. Varivarawui leikashi manga eina Tangkhulli paokaphā khuiungda, Tangkhulnaona paokaphā shālaga, ma, Proho iwui, Jishu iwui Akhava, i Proho lāka da khamayā, khamayāwui vang rimeikapta khamayāwui azak sāda rukkahik, 1901, September 29. Rimeikapta mi 12 ruihika. Hunphunnao 9, Hungpumnao 3. Manipur history li rimeikapta Khristali mayāda khuisang kahaiya athum tharāda khani. Khamayā khuikasang, kahāng khanganāda jaruili khuisang kaphang. Chiwui manga eina maron maron rāmamānlaga, ram ramli pao vāshokmamānlaga, ithum aja Tangkhul ngaleili denomination ngatei sālapai. Kha Tangkhul ngaleili i Prohowui mina da shākhi sāhaoda Tangkhul ngalei hili Vareshi ngalei hoi. Aja nali ili hokhui kahai hiva tangkhamangli leikasāna. Ara kahor nang sāhaira. Chiwui vang eina zingkum 2023 li Tangkhul ngaleili Prohona ithumli awui lumashan khami, leishi khami manga mang eina rāhoya kaji shākhi mikhavai, Varivarali masot mikhavai, ningkashi mikhavai, Tangkhul Baptist Hupvana Prohowui mangāli akha sāda nitrei mayonra da mayāngarokda rāda khalei zingkumwui December first week, 6 to 8, Tangkhul Hupva phanit mayonlaga, nitrei mayonlaga, Prohona ithumli rāhoya kaji shākhi mikhavai ngarānhaira. Varivarana mayāmi kungshungra. Ithumna khalatta mayāngarok kahai chi Proholi misanglaga ot ngarut chili nganingakha ungshungra. Ungshungranu chong sāsāsersa. Varivarana rāhoya, hohaira kaji vang ngahānkā khamiya athumwui, ngahānkā khami athumwui manga eina ithum aja Vareshi, Vareshi miyur, katheira yur sāokthuida khalei. Chiwui vang eina Paulna hānga, ina paokaphā mahāshokakha, ina hāshokda khaleiya hi, paokaphā hāshokda khalei hi ina mahāshokakha jide, ili kakhanang ringkashi ngasāranu. Tui hi pālaga ili kachungkha ot sāi. 1 Corinthians chapter 9 verse 16. 1 Corinthians chapter 9 verse 16. Paulna khalatta machuka, ili kathāda Varivarana tukkhui khala? Paul hi Saul hoda leisai. Saul hoda leilaga, ava Pharisee na. Chiwui vang eina, ava Varivarawui tui katama katheiya, kala ava katamnao, thangkhameiya Gamalielwui azingli katamnao, Paul, Saul hoda leisai. Kathemnaona ava. Ali Varivarana rātukkhui thang, Varivarana ali rāhokhui thang, ana ngashitta ali misang thang eina thuilaga, i Prohowui vang ringra da ngashit thang eina thuilaga, kathi vāshungda ana mayāmmana. Ana Varivarana hokakhui theitit haoda, ina pao hāshokda khalei hi langshok khavai maleimana. Iva hāshok phalungki kajina, I'm compelled to preach. Iva paokaphā hāshok phalungki kajina, chiwui vang ili hokakhuina. Ina paokaphā mahāshokakha, kakhanang ringkashi kachot kachāng iwui tungda shungmiranu. Ina yangdalaga chotda ringda khaleiya, thida thivāda khaleibing chili yangvālaga, lukhamashan maleiakha, athumli makhāngkhuiakha, athumwui kachot kachāng chi theilaga ina makhāngkhuiakha, ya kachot chi iwui tungda shungranu da Paulna akhalatta shākhi mi. Leikashibing, aja ithum Tangkhulnaobing, nali hokhuihaira, ili hokhuihaira, na awui mi, i awui mi ngasāhaira. Kha wuklungli, nawui wuklungli tuingashit khi leikhala? Ili hokhuihaira, i Varivarawui mi ngasāhaira. Proholi thangkhamathang vāsamphangra kajiwui ringkaphāli tanghaiakha, ili khiwui vang hokhuikhala da machuklaga, nali hokakhui hiva paokaphā hāshok khavai, nawui kharing kharak eina, nawui kasā khavai eina, nawui tui matui eina, nali mida talent chieina paokaphā hāshok khavai Varivarana nali hokakhuina. Varivarana nali hokakhuina. Aja centenary khamayon hi kachikathā mina ali hokhui kahaiwui kahāng nganālaga, ana paokaphā hākashokwui vang eina aja centenary khamayonna. Aja ina nana paokaphā mahāshokthura nana nawui naoli mahāngthura, nana nawui naongarāli mahāngthura, Tangkhul hi masāngla Hindu kachungkha shokhaora. Muslim kachungkha shokhaora. Wukhanangmei thui kajipava, arui arui rāshungda Tangkhulli Muslim leihaira. Muslimnao leihaira. Ava kachungkha aming mapansei, apam mapansei. Ava kachungkha Hinduli mavareshili phuvālaga, kaikhava chili phuvālaga, ya, iwui church, ina phuvākahai hi kathāora, i kahara, kathāora, i shāwo shānida, kha i Varivarali mamalaimara, i Proholi mamalaimara, iwui khami chili i singtitra, iwui shim kapanli ma, iwui shim kapanli lipana sālala, i Varivarali mamalaimara, iwui eina, inao, i kahara, i shaola huikhui khavai sāra da, malung tumlāk eina kazatda, shanao zatda lei, yola kachungkha zatda lei, ringphai. Yola kaikhava, ina zatkasā Vareshi chi mamashungmana. Denounce sākahai. Shanao kaikhava, yola kaikhava, ana phuvākahai apam chili ringphālāk eina vākapan mangasoda, rida eina shurkasā, rida eina zatkasā, ishāvāli, ishāvali pamda laga shurkasā Varivara chi akachang maningmana da nothākahai zanghaira. Leikashibing, aja imaramli, naramli, iramli, nana paokaphānaoli mahāngmiakha, shokrada khalei naoshinaobingli mahāngmiakha, ngalei hili masāngla, Hindu Muslim dharma kachungkha wonhaora. Saikora phaningvālaga, na aja nali hokakhui khiwuivang khala kaji hi theititda okthuida leila? Paulwui conviction, ina paokaphā mahāngshokakha, kakhanang ringkashi vang sāranu. Ili paokaphā hāngshok khavai Varivarana hokakhuina. I thihairasai, shimānhairasai, Proho yangkashe ngasāsai. Kha Varivarana ili hokhui, i awui vang thira. Paulwui conviction, aja Jubilee khamayon tharanli aphungna khi sāhaosi jila? Aphungnaobing, Jubilee mayonda sā, shaikaphā shailaga, gift yaolaga, hili tanghaorala? Leikashi Tangkhulnaobing, Jubilee khamayon atamna. Platinum Jubilee, Golden Jubilee, Centenary, Pre-Centenary. Tangkhul Church hi Centenary khamayon atamna, Platinum Jubilee khamayon atamna. Iwui mirin, nawui mirin, Jubilee khamayon tharanli na khi tuingashit sākhuida leikhala? Awongarābingwui vang eina na langsoi. Kha nawui vang eina, na naongarā, nawui vang eina, iwui vang eina, inaongarā, iwui naothot, naothot, Khrista shi ngasāsārala? Ishāwongarāwui vang eina i aja Khrista shi ngasāda lei. Nawui vang eina, iwui vang eina, naothot rāda khalei naothot chi Vareshi ngasāsārala? Machuksangngai. Arui ngayā, Jishu Khristana hānga, rālu, ithum shutlu. Ina nali mi kaphā sāngasakra. Mi kaphā sāngasakra. Mission ot manga hiva, mi kaphā hiva atam ngavai. Mi kaphā hi atam ngavai. Mi kaphāli matailāk kahai atam kachum lei. Mission ot manga hiva, number one, na mathirangla kasāki kajina. Na pangshap leilakha, na yāng leilakha, na matuipaida leilakha, na lan leilakha, na kaho chi leilakha, mission sāki kajina. Number one. Mission va nana sāki kajina. Chieina, na ringlakha, na pangshap leilakha, nawui lan leilakha, nana matuipailakha, nana sāki kajina. Na ringlakha. Number two, mipā chi mathiranglakha, nanao chi mathiranglakha, awo chi, khongnaipā chi, chipā chi, a mathiranglakha, a ringlakha hāngki kajina. Inao, nanao thikahai tharanli, nana chaplala makannāmana. Inao da vāvāmlala makannāmana. Ringda leilakha, kuingatok mathāda leilakha, shāpaida leilakha, nanao chili, mipā chili vāhāngki kajina. Mission va a ringlaga hāngki kajina. Kakathuma, mission va Jishu Khrista rārāda lei kho. Ana marāhaokhuiranglaga, Jishuna ithumli marāhaokhuiranglaga, ana ithumli rāhaothuikahai atam ngavāra kho. Church period kupkahai atam ngavāra kho. Atam chi marāranglaga mission sāki kajina. Aja rāpai, akha marāpai, katharan ila matheimana. Jishu Khrista rākida khalei atam matheimana. Katharan khipākha matheimana. Mission kasā hiva Jishu Khristana marāhaokhuiranglaga mission sāi. Jubilee khamayon hi machukkhuilaga shim hanungsangai. Aja Jubilee ringkaphāli matanghaila, Varivara, nana ili mikahai lan, nana ili mikahai pangshap, ili mikahai kuingatok, i ringlakha, i vāka, i zatka, i mika. Mipā chi mathiranglaga, naoshinaopā chi, ishi, ashi, athum mathiranglaga, i vāka, i mika. Proho nana marāhaokhuiranglaga, Jishu Khrista rākahaiwui thiliva mission mangavāluimara. Jishu Khrista rākahaiwui thiliva mission mangavāluimara. Jishu marāranglaga sāki kajina. Jishu katharan rāra khala khipākha matheimana. Atam hinawuina. Nali ili aja mida khalei atam khamathā hi Proholi yangdalaga misanglaga, nawui tuingashit, iwui tuingashit hina Varivarali yangdalaga, ana ili huikhami hi, kachikathā mi akhali huikhuikhavai ili huikakhuina kaji hi, ili hokakhuina kaji hi machuklaga, i Prohowui vang witness sāra. I Varivarawui vang, Khristawui vang i shākhi sāra da machukkhuilaga, Proholi yangkāla thang kachida hamkasanga mi avāva ngasākhavai ithum pangshap pohaira. Proho mangāli aja Jubilee khamayon, centenary mayonhaira kaji langshok khavai khikha maleimana. Nana, ina khipāli pharāhaira khala? Awo ayibingwui vang eina langsolaga, aja aphungnaobing, aja Tangkhulnaobing, awo ayibingna khamathā sākhavai vang eina, sākahai vang eina, past glory, thuikahai atamli Tangkhulna chili, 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 chili pāshoksai. Aruihon ithum khangateili vākha, nakhoi Tangkhulnani, nakhoi Tangkhulnani, Tangkhulna sāya, ringphānāya, maikānāya. Past glory, thuikahai atamli, naram nairamna pāshok kasā, ringphānāya. Chiwui khayā i samphangda, apam kachungkhali ili Jubilee hoda vāya, kachon vākhavai khuiya, ringphānāya. Nashāvāwui vangna aja kachon khavai khui, ringphānāya. Kha, nawui vang eina khipā ringda leikhala? Seihā sāsa. Leikashi Avā, ili hokakhui hi, ili hokakhui hi, nawui pao phāshok khavai hokakhuina. Ili huikhami hi, huikhami phāshok khavai hokakhuina, huikhamina. Ili mikahai pangshap hi, ili mikahai atam hi, ili mikahai lan hi, Varivarawui tekhamatei phongshok khavai, pao hāshok khavai hokakhui khamina. Aja phungli centenary khamayon hi, kachikathā mina nali kahāng nganāda, pao kaphā hāshok kahai vang eina ithum aja centenary khamayonna. Leikashibing, wuklungli, nawui wuklungli tuingashit akha khuilaga shim ungsa. Nawui wuklungli tuingashit akha khuilaga shim ungsa. Na aja Prohowui mina. Kathara miyurna. Kapangkhui kahai miyurna. Na khi sāngayi khala? Varivarali yangkālaga, pangshap pokhuilaga, awui vang shākhi mikashapa mi ava ngasākhavai, shimkhur ava ngasākhavai, nawui khalat, nawui khalei apam kachivali, kazat kakar apam kachivali, Proho pangshap eina pao kaphā hāshokshap khavai pangshap pokhuisa. Wuklung Varivarali mida, Mataimeikapta nali hokhui khivang khala kaji hi theititlaga, nali kapangkhui kahai khivang khala theititlaga, chili ningtongda, chili singtitlaga, Proholi kashura. Proholi kashura. Come, follow me. I will make you fishers of men. Rālu, ithishurlu. Ina nali mi kaphā sāngasakra. Aja na i Jishuli shurda leila? Aja na i Jishuli shurda leila? Jishuli shurda leiakha, i chi, na chi, mi kaphā ngasāphalungra. Hi Varivarāwui ningkachāngna. Hi awui kakasona. Leikashi Varivarā, ngayā hili nawui kathara tui hi narao matuishok kahai manglāna ot sāmida, ithum mi kachiwui lungli tipsangmihaida, Proho nana marāhokhuiranglakha, kala mi athum shimānda khaleibing chi mathiranglakha, kala ithum ringda leilakha, nana ithumli atam mida leilakha, ot mangai sāshap khavai pangshap milu, ithumli yurmilu, somilu da saikora hiwui vang, Avā nali yangkālaga ithumli hokakhuiya, ringluishit kahaiya Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Doctor Mathotmili kachungkha ningshihaira. Awui atam kasak kachungkha leisālala, church wui vang kala phanit wui vang da rālaga ithum katongali Varewui tui mashāna ithumli witness rāsāmihaira. Nganākhuikida, nganākhuikahai ithum saikorali Varewui mataikhami sokhami sāranu. Doctor, nana apam hili thuihaisālala, nawui ot mangā kachungkha leifuiya. Naongarā ithumna nali katomda lei, nawui vang seihā sāmida lei, nawui ministry mangā vāmida. Nawui naongarā ithum katonga hina nawui khavao khon shāranu. Program hili lumlao khavai, mapung phāmei khavai da masot laa sāmikahai Thoyee Baptist Church wui choir lila kachungkha ningshihaira. Nashiwui vang eina ithumwui khokharum ringphāmeida lei, mapung phāmeida lei. Aphung ngalei hi teolāk kahai ramna. Khongnai ramna leishilāk kahai ramna. Aphung ngalāli khamathā ngalāna. Yurchāt kateina kahaolāk eina, ningchānglāk eina, leishilāk eina khaleiya ngalānaona. Athang mangāli yorlabing china witness kasāna. Ava ngaleili, ram ngaleili pamngaisālala, kachichāwui shimpan rampanna ngateihaoda, ayarwui yarsho yarkho kabingna leishihaoda, ngalā mathāhaoda, asholi punghaoda, ayarwui yarkho bingna rākho tharan, kachichāwui shimpan ngateihaoda zatthuihaisālala, nathumli ram hina leishichingda lei, nathumwui kazat kakar pam kachivali Varena somiranu, nathumwui vang mathāmeikhar kaji program akhama church hina khuikāmiluishitra. Arui ithum program mathang mathang zattāpailui khavai sāsa, atamla zanghaira kha chithāsai jilala, khanaowa ngasāhaoda ithum kupsangkhuilāksa. Arui atam hi ithum secretary report leira, kala awui ana chi kakup eina ningkashi tui hi Chairman Planning Committee na maron maron khuimiranu. Varivarana leishilāk eina phāshokmi kahaiya Aphung Baptist Church wui zingkum 100 kakapaiwui nitrei hili rāzangmi kahaiya mipā saikorali ringkaphā shalā miluishit leiya. Langmeida chilingsoda nitrei hiwui ithumna kashi eina report nganāngarumsa. Aja nitrei hiwui theme na Remembering God's Faithfulness kajina. Theme song na Gigil number 98. Nitrei hiwui speakers khanina Reverend Doctor Y.L. Mingthing, Director, Development Action Network. Kakhaneli Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA, anina nitrei hiwui speaker sāmiya. Aniwui topic na khareli Proclaim the Year of the Lord, kakhaneli Call the Witness china. Aja nitrei hili delegates present sāmida khalei hina 148, 148 hi delegates hi rāzangmida leiya. Kachichāwui ngalang kazār kayākha leisālala nathumna nitrei hili rāzangkhami vang ningshilāk haira kho kaji hi hāngchiphunda leiya. Chili ngasoda angathor offering wui eina samkaphangna 11,700, thing 11,700 hi samphanga. Kala presentation wui eina 2,29,000, 2,29,000 hi samphangda leiya. Hi kashi report na, langmeida chigatmi kahaiya family kala churches, society nathum saikorali ningshi haira kho kaji hi khanaowa sāda hāngchiphunda leiya. Ara ishiwui record eina khikhala hi, ishi yaokahomana rākhuimarana. Hiva aming mangvamne khikhala nei. Ningshi, ningshi, ningshi. Hikathā khikhala kaji ot yurli tarākha rālu kajina da, khuiki kajina da. Ningshihaira. Achonthang Saturday. Saturday liva ya, aphungwui centenary kathā sānikhala chong kaji, wuk khanang sā kajina. Kha ara arui ngayā kupkasang hiliva ning khamayung atam, leishilāk kahai atam langsāda lei. Aja Aphung Baptist Church wui centenary nitrei hi ithum saikorawui seihā kasā chiwui mangā eina ringphālāk eina haophoklaga ringphālāk eina kupkasanglāka. Ningkashi mikhavai atamna kachungkha lei. Ningkashi mikhavai maram kachungkha leida khaleina kha, achonthang welcome service wui eina ithum leikashi panglanla sāngaroklaga, ningshihaira kho, ningshihaira kho da handshake sākahai chili zangser kahaina. Kha matailāk eina arui ngayā ningkashi panngailāk kahai maram thāda teomeikha panhaoga. Matailāk eina khare sāda ningkashi khami atam hili ningshi phalungki kaji mi akha leida lei. Akhamang kho. Chiya khipākhala jiakha, ithumli Kasā Akhava Varivarali kachungkha ningshida lei. Wuklung eina kahāngna, khananglāk eina leikasālāka. Kha Varivarana lumashanmida, delegates hiyākha ungzangra dala maphaningsāmana. Kha Varivarawui lumashan khami chiwui mangā eina yaokahomabingna thānlaga, churches wui deacon bingna thānlaga, Women Society wui kathānabing, CYS wui kathānabing, yorlabing, agaharala zanglaga, kala khongnaiwui ithumna horanbing, hokahaibing ungserlaga, aja hithāda lumlao pup eina sokhami samkaphanga, sokhami mayākakhuiya nitrei akha ngasāda khalei hi, ithumli Kasā Akhava Varivarawui ngachonkhami, phaningkhami, lumashankhami, awui ning katong chiwui mangā eina lāka kaji shānkhuilaga Varivarali kachangkhat rimeithuida ningshimingai. Aja phanit hi mapung phāngasakda khalei, ithumli Varivarawui chān kaphā khuirāmida khalei, ithumwui ojā arar, Reverend Doctor Y L Mingthing kala ojā Thot, ani khanilila kachungkha ningshida lei. Ani khanina aniwui atam khaishokmilaga, ishi aphungli leishilāk eina, kala ungzangda khalei, ungzangkida khaleibingwui vang saklāk eina phaninglaga, aniva atam khaishoklaga, Varewui chān kaphā chi atam zanglāk eina ngaranlaga, ithumli mizāhaira, paokaphā chi hāshokmihaira, chiwui vang anilila kachungkha ningshida lei kho kaji hi hāngngaida lei. Kala aja ithumwui phanit hili ithumna seihā sālaga, ai khipā mameina thānnakha, ithumwui phanit hi mapung phāmei nikhala kaji machuklaga, ai, athumli sāngasaksine da seihā kasā chiwui alung chili, ithumna functionaries, kapangsang kahai, ithumwui leikashiya itao Mayonching, Anam, kala Khanpam, ashi kathumna mathālāk eina thānmilāk kahaina. Kachangkhat ningshiya. Hithāda chihānpailāk kahaiya, aphung ngaleili tamkhui shikhui kahaiya leikasā hi ithum aphungwui vang, kala church wui vang, Varewui sokhami kahakana kaji hi shānkakhui eina ngasoda, nashi kathumlila ningshihaira kho kaji hi hāngngaida lei. Kala arui thāda pankhavaiva kachungkha lei kho, makapanla zangra kho, kathālala panser kahaina thāda phaningmilu. Arui ithum aja hithāda, ithum mapung phālāk eina centenary khamayon samkaphang hi ithumwui donors bingwui manga eina lāka. Donors ithumna personally vālaga, cho nana hi thāmilu kaji samkaphangla leikapa. Mathālāk eina response sāmiya. Kha ithumna masamphanglāk kaji mibingnala, ithum aja donors tarākha mapāngkashokla kachungkha leida khaleina. Kha angathor, angashun gift mida khalei chiva, chiwui eina, hiwui eina, chiwui atung chi misei kaji, chibingmang chi pāngkashokna. Chi makhaning kateola kachungkhala leifa kajina. Da hithāda apong ngatei ngatāda phanit hi ungshung khavai da seihā sālaga donor sāmi kahai nathum kachivalila ningshihaira kho kaji hi Aphung Baptist Church member saikorawui mayuk eina ningkashi hi phongshokngaida lei. Kala aja ithum hithāda centenary mayonlaga planning committee la leipapamda lei, history committee dala leipapama. Planning committee nala saklāk eina ichichāwui kashap chi khuishoklaga ithum hotnangarok kahaina. Achonthang ithum hi sāura da haokaphokli ithum hi hapta khani zanglāk kajina, hapta khanimang zang kajina. Hapta khani hi planning committee bing ichichāwui kashap chikat ngaroklaga ot mathālāk eina sākahaina. Chiwui ngachaili ishiwui secretary Arthur Ahum, kala church wui secretary Varehor Phungshok, khangatei masāmana kaji maningmana kha, ani khanina mathālāk eina alungli zang khaninglaga shoktaki kaji kala sāki kaji katonga hi anina thānlaga ot ma hithāda ungshung khangasakna. Thāda planning committee katongalila ningshida lei, kala matailāk eina anilila ningkashi hi phongshokngaida lei. Ithum thāda teomei teomei thāda hāngki, video coverage sāmida khalei, kala sound system, hithāda ithumli mapung phālāk eina, akhon shenglāk eina, thāda adjust sāmida khalei team khanilila kachungkha thāda ningshida lei kho. Ithumna thāda aman vailaga, aman milaga hi kho, rāmilu da kaho maninglākmana. Kha ithumwui makhalei, ithumwui makathuk chi phaninglaga, aja ningtonglāk eina athumwui ngachon kashap chi thāda ngachonmilākda khaleina. Chivang thāda kachungkha ningshiya kaji hi hāngngaida lei. Kala ithumwui thāda ina ningkashi pānngailāk kahai akhala lei, mi kachungkha lei kha, thāda akha, hila akha kho. Ishiwui Ojā Worson, mayarshokla. Aja history committee akha sālaga, awui garila leihaomo. Ithum church wui gari maleirala. Ukhrulli yongsang, Imphalli yongta kaji katonga hi thāda ana kasāna. Thaohanlu jilala mamayāmada, yarshom shokmala ji. Church na thaohanmiki jilala mamayā kajina da. Ai, ningkhanna, ningkhanna da ya. Aja rāshungda ningkhanna da rāda lei kho, karan kavāshungda ningkhanna da vānikhala matheimana. Hithāda, ninghaklāk kahaiya mi kachungkha leisāda ringphālāka, ningshilāka. Chaowarsonlila ningshiya kaji hi hāngngaida lei. Kala chu ithumwui hall hi achonthang Meitei pashina kālaga side akhamang kasāmila tākahaina da. Hikathāla decoration akhala mazangmana, kha ithumwui leishi pailāk kahai, thāda chihān pailāk kahai chira, Ojā Worson shiwui shimkhurna. Iwui kashok kazang katonga hi ithumwui CYS li ngasolaga, ashina sākhamilāka. Ashi yorla kachungkhana. Ashi yorlabing kachungkha chi zanglaga, yorlabingwui agharla kachungkhana. Ashi family katonga zanglaga, ithumwui pamda khalei hall ranu, decoration ranu, ashina katonga sākhamina. Ningshilāka. Thāda, hithāda chihān pailāk kahaiya shimkhur aphungli leikasā Varewui sokhamina, taimida Varena somiranu kaji hāngngaiya. Kala ithumwui program hili ishi Achingtang, A Changda Baptist Church wui church member bingnala manpower eina thāda ithumli rāngachonda ot mangai ungshung khangasakna, ishi A Changda Baptist Church wui member saikoralila ningkashi khayākashi mida lei. Kala chu ithumli choir pammi kahai, lumlaolāk eina, athang Ojā Thonna kahāng thāda, ishi aphungva choir maningmana. Centenary wui choir na, choir khanina da. Choir maningmana, kha centenary wui choir na, khamathālāk eina, ishi local wui choir bingnala, kala Sirarakhongwui choir bing, ishi Thoyeewui choir bingnala, ringphālāk eina, ithumli hiyākha laa thanmi kahai, Varewui mingli masotmingai. Church kathum hili Varena somida, Varewui otram khangathali, kala khokharumli chihān pailāk kahai choir member kachungkhala shokranu kaji hi seihā sāmingai. Ithumli leishilāk eina iva matheimana, ishi paona. Ei, iram pashina khai khuikāmida lei kho. Khipāwui khala Ojā Thotwuina. Ishi Thoyee pashina khaikaola khuisangmida ithumli Kangshoili thālāk eina ngachon ngasak kahaina. Ningshilāka ishi Thoyee pashilila ya, Varena mataimida somiranu kaji hi hāngngaida lei. Kala hili akha ina hāngngailāk kahaiva ithum mei program li set sālaga, seihā sālaga, athum hina seihā sāmiranu da ithum chiham kahaiwui lungli shoi kahai, thāda maungkashung kaji hi khazanga. Chi atam tharan, ngalāngda ithumwui pastor bingli kachiham atam tharan athumnala ringphālāk eina cooperation mikahai, program ungshung ngasak kahai chiwui vang ningshihaira kho, nathum katongali Varena somiranu kaji hi hāngngaida leiya. Aja hithāda aphungwui centenary wui nitrei hili, nala zang, ila zanglaga, ithum katonga apam hili ngarumlaga, aphungwui centenary ungshung ngasak kahai, mapung phā ngasak kahai, sokhami samphangrum kahai hiwui ringkaphā nathum katongali, Aphung Baptist Church member saikorawui mathun eina mida leiya, ithum katongali latluida Varewui sokhami chi arui kala khanao eina tangda leimichingranu kaji hānglaga hina katang sāhaora, ithum katongli Varena somiranu. Amen. Nitrei hiwui secretary kala planning committee wui chairman pastor li kachungkha ningshihaira. Ngarumkasang sāda, Thoyee pashi nashiwui naopop chi shaiphānāya. Garili angum akhamang zangsākhava, ili khammilāklu, ningshishihaira. Ithum service ngachangpaimi khavai ithumwui khangachang laali KKL number 484 hi choir bingna thanmiranu. Kala khangachang seihā hi ithumwui leikashiya Rengui Baptist Church wui Pastor Reverend Solem A Shimrayna khuimiranu. Khangarān sāmamānda leilaga ithum chi kakup eina ithum ayarli shoklaga, aya khangkā kahai philan khangatā atam khuikāra. Hi ithumwui leikashiya KS Wanmi, Planning Committee wui Treasurer na atam khuimira. kala philan khangkakā tharan arma ishi Thoyee Baptist Church choir bingna KKL number 575 chi sāmiranu, kala ithumwui yaokahomana seihā sāsanglaga kakup ngasāra. Saikorana nganingkālaga KKL number 484 hi sāngarumsa. Seihā sāsa. Tharkhamatheng, reikhamataiya pangkashapa Varivara, nawui mingli nawui naongarā ithum kayākha ringphāda mathānda masotmida lei, ithumwui khon nawui lukhamashan pamli kasung ngasakmilu. Aphung kaho apam hilila Varivarana ramsom mayāmida, awo ayi thot, yona thot kayākha okthuirā kahaiwui thili, Varivarawui paokaphā chila manglāna, manglāwui athā rāyaosangmida, apam hili Khristali shitkasanga mi shokmamānda, ramnao saikora Khristawui naongarā khangasāwui, Vareshinao sāda kala church sāda leikharā, sākharum kharā zingkum kum sān sānlaga, zingkum shākha kakashunga nitreiwui vang, church na ringphāda masotmi khavai, hiran khaina tangda Varena ngasorāmihaira kajiwui, Varivarawui mingli hokhui kashapa Khongnai Church Association mi saikoralila hosanglaga, ngarānda ngayei phaningsang kahaiya saikora, khikhi khavai hapkakhano seikakhut maleilākla, hithāda sāngaiya da Varivarawui mingli phaningsang kahai saikora otsak eina, aya chonthang eina aja rāshungda, chingri eina program singrālaga, program nitlei hiwui khanaowa program rāshungda hi chingri eina kupsang haira. Varena ngasomiya, ningshiya da ningkashi masotmida lei. Hikathā aman saklāk kahaiya zimiksho atambing hili, nawui rao khaninala kharinga Bible wui tuili ngasomlaga Varena kakaso chi lungsānlāk eina pao hāshokmi kahai, kala phanit hiwui, nitlei hiwui chānpao sāda rāngarum kahai ithum saikoranala sālakhui ngarum kahai Varewui ming tekhamatei ngasāranu. Hithāda Aphung Baptist Church nala thuikahaiya zingkum atam hirankha Khristawui mingli sakrumrā kahaiwui lungli, mikumowui khangachān ningphanin, mikumowui khavāt leihaoda, mashung mapei khangarok leisālala, Varewui mingli Vare naongarābing thuikahai atam chiwui vang, chukakharu maleila, kala ningli marai kahai kala makakashung khavāt leingarok sālala malaimi ngarok kahai, Vareshi naongarā sāda teomeikha manglala pāngshinda ot sākharāwui lungli, Varewui mingli ot ayat ungda kala asak ungda sākahai chi chungmeida thu katom khangaroklaga pāngshinlaga, zingkum shākhawui thili lingvāki kaji Vareshi rin chi kashungkhamei vāshungkhamei church akha ngasākhavai, Aphung Baptist Church Manglā Katharawui ngasokhami tharuikhami khalei michinglu. Rāngarum kahai ithum saikorana ningshi ngarumda, Varena somiranu, Varena lumsangchingranu kaji church hi Varewui church sāchingda maikhayang sāchingranu da ithum sāsāda poda lei. Program saikora chingri eina haophokta chingri eina kupsang kahaiwui ningkashi masotmida, ithum ara apam hi eina kayāng khareli hunakha ithumli Varena mayāmida kupsang kahaiwui flag khuitākida khalei program, kala chiwui thili ithum kachichāwui ngasāmki kaji apamli ungki vāki saikorali, Varena ithumli thang kachida ngachonmiching khavai, ithumli nganaokhami Varivara, pung atam hili ithumna lumashan kathā Varivara, Jishu Khrista kala leikashi Varivara naomayara kala Manglā Katharawui mingli ithum ringphā ngarumda chingri eina chihomilu da seihā sāda kapona. Saikora hi Varewui mingli ithumna kui mashunchang ngarumda seihā sāda Varena tekmateimeiranu, Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Kasik atamna, kha chithāsālala atam mazangkhavai, ithumna kayāngli shoklaga khangkā kahai philan hi khangda khavai sāra. Chieina ithumna hunnakha apam chili ngaraimi sāsa. Ishāvāli khuktida khorumlu, raikhamataiya ameili. Ngatangkhui kahaibing tingteila einala masochikasā raikhamei ali, awui ngashim tui chi tekmateichiranu, raikhamataiya ameili. Hello. Hello. Kasik atam sāhaoda, kachungkhala mahāngluimara, arui ithumna centenary haophok khavai ithumna aya philan khangkā kahai hi arui khangda haora. Chieina ina arui philan khangda khavai ithumwui leikashiya KS Wonmi, Treasurer, Planning Committee li atam mida lei. Khayāshi khangayi, aja centenary hili rāzangmida khaleiya ithumwui speaker khani, church wui eina rāzangda khaleiya pastor bing, department kachivawui kathānabing, kala delegate saikora, ningshilāk haira. Nathum saikorali ina hithāda hāngngaiya, iya khikhala makhuiphungmana. Kha ina iwui ningli theikakhui, iwui ningli sākachi, tuikhur akha khanimang hāngmara. Ishi aphungnaobing, Aphung Baptist Church wui yaonaobing saikora, ithumwui zingkum 22 eina haophoklaga 2022, 100 years zingkum shākhawui chapter close sāhaira kho. Kapikahai ithum mi avavana sākahai vākahai saikora chi aja delegate saikorawui kathānbing saikorawui mangāli aphung iwui shitkasang kala mi avavawui ot kasā saikorawui Varewui mangāli, delegate saikorawui mangāli kupsang haira kho, Varewui lukhamashan manga eina. Ithum chapter kathara, mirin kathara, ning kathara, khamashung khangaronga lairik kapili khuihaisā sāsa. Na hi, i hi, chapter avava, nawui ot ngarut avava rāluiserra kho. Kaphā chi ithum haophokluishitta, atam ungshung chitharan Vareli ithum masot chigatluinaosei, chigatluishitsei, katang makhuiya Varena ithum saikorali somiranu kaji hi hānglaga ithumwui kharingkā kahai phila khuitāhaosa. Ushers, hiko bilu kai. Ningshilāk haira, chili ngasoda church na ithumwui khayāshi kapaiya K.S. Wonmi kala apreivali leikashiwui zakmai sāda kala zakyui sāda ishina ningkashi pānglan kateokha mingaida lei, Pastor na pānglan sāmiranu. Anu Grace nala kha zangmilu jo. Ningshilāk haira, kachongwui ngachang khavai Pastor na seihā sāmihaoranu. Seihā sāsa. Reikhamataiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara. Aphung Baptist Church wui zingkum shākha kakashung centenary nitrei, Proho nawui lukhamashan, ningkatong, leikashi, phaningkhamiwui lungli ringphālāk eina haophoklaga, ringphālāk eina ngazang khangasak chiwui vang ningshihaira. Centenary hili rākazang saikorali, Varivara, nawui ningkatong chiwui alungli okthuishap khavai kasomilu. Nawui naongarā avavu sāda, ithumwui mirin haokaphok eina thuilaga katang eina tangda, namingwui vang sākhi sākashapa miphu avavula ngasā khavai kasomilu da hiwui vangla seihā sāda leiya. Centenary, ithumwui program aning anang saikora haophoklaga kupkasang hiwui ningkashi khami eina ngasoda, rāzang kahaiya saikorali nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu. Ithumwui program kupsang haoda, kachikathā avānao, church member, pastor, delegate va ichichā ramli hanung khavai khangarān sāda lei. Ngarānda khalei saikoralila, Proho nana apam hiwui eina, achichāwui ram church mungshungranglaga eina tangda, nawui manglā china kachiungmida, tacham taram kahai songzang sāranu. Ithum, Varivara ara program hi kupsang haoda, apam hiwui eina ngathan haora. Ithum ngathanhai sālala, Varivarawui leikashi, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngayur khami, arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Saikorali ningshihaira. Delegates kachikathāva arui masākapai vang ichichāwui ramli unghaora. Nathumwui shongza mahaimeiranu. Nathumwui church shimkhurli Aphung Baptist Church wui ringkaphā salām unghāngmiserranu. Nathumwui shongza mahaimeiranu. Nathumwui vang Aphung Baptist Church na atam kaji seihāli ngarummira, kala nathumnala church wui vang nathumwui seihāli ngarummilu. Ithum saikora ringkaphā Christmas ngasāserranu, saikorali mangphāmeiser haosa. Ningshilāk haira.